TURIPC ni President Daniel Borokni twidulmung bai Sangrong salo BJP bodolni bana romkha TURIPC ni khoroknwichi ojamarok. Sangrong salo haste BJP tangnogo kaisa kokthum pandani bisingtwi borokno lamjak sogwi naharkha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee, haste BJP ni achukphang yakchu Patalkanya Jamatia tei BJP Jonjati Morcha ni achukphang Bikas Debbarma. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongbari jeswk sampa rwrwgwi phaio, aswkno tungphla rwrwgwi phaio hasteni thwngkwrwng tongkhor. Paithago ATTF ni Supremo Ranjit Debbarma ni sokromano phirokmung rwnani bagwi NLFT ni sak bedogwi phainai Daniel Borok tei bini team no nokhlao tikhlaikha BJP. Aboni bagwi Sangrong salo TUIRPC ni President Daniel Borokni twidulmung bai BJP bodolni bana romkha TUIRPC committee ni khoroknwichi ojamarok. Sangrong salo haste BJP tangnogo kaisa kokthum pandani bisingtwi borokno lamjak sogwi naharkha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee, haste BJP ni achukphang yakchu Patalkanya Jamatia tei BJP Jonjati Morcha ni achukphang Bikas Debbarma. Abo haikheno phainai salo Rajakhor Agulio luajijak BJP Jonjati Morcha ni lukuthum pandao swkango silai patham twinai TUIRPC ni kwbangma adongrok BJP ni bana romnai hwnwi sakha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. ও, এদিকে পিছে, পিছে কিছু লে যাও। হ্যাঁ। সবারে পরাই দাও। মনিদা পরাই দাও। দিও, ফ্ল্যাগ দাও। तोतरा करने। बाकी लोगों को देना है ना? तोतरा करने। हाँ, हाँ, हाँ। मफलर देना है बाकी लोगों को। हाँ, बाकी लोगों को। धरो। রম ফাইদে, রম ফাইদে। রম ফাইদে। আপনি আসুন, আসুন, I, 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 আসুন। রম দে। হাত ধরেন, হাত ধরেন। রম দে, রম দে। রম দে, রম দে, রম দে। আই। হাত ধরেন। भारत माता की जय। भारत माता की जय। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। जेपी नड्डा जिंदाबाद। राजीव भट्टाचार्य जिंदाबाद। डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। Daniel Barak lamsago, lamsago. Eh? Iya na? Ada borok Daniel Barak no chwng lamsogo. Lamsago, lamsago, yes. Ada Daniel Barak boni team joto pal no chwng lamsogo. Lamsago, lamsago. BJP o chwng tini bono mama bagwi belai kha tongthogo. Tongthogo, tongthogo. Bono chwng BJP o khabai khukbai lamsogo. Lamsago, lamsago. Bharat माता की जय। भारत माता की जय। Jotono hambai khulumkha. हाँ, बाकियों को ये। आया, आया। Lamsago, welcome. ये लो, चलो। Tamoni bagwi borok BJP bodolni bana romkha, abono twi sanani thangwi haste BJP ni achukphang yakchu Patalkanya Jamatia tei TUIRPC ni President Daniel Borok sakha. Press भाई बहन जी, हम लोग इतना अच्छा मौका मिला है, क्योंकि after coming normal life, स्वाभाविक जीवन में आके India government, state government हमको बुलाया है शांति में रहने के लिए। We call the peace loving returnees. আমরা শান্তিপ্রিয় আহ্বানে সাড়া দিয়ে সেই শান্তিপ্রিয়কে ভালোবেসে আমরা প্রাইম মিনিস্টার মোদিজির যে কথা বা আহ্বান এবং ত্রিপুরা রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী এবং আমাদের পার্টির সভাপতি এবং আমাদের সবচেয়ে ইমপ্রেস বলবো, tribal affair minister, ওনার খুব কম সময়ে কথা বলেছি, কাজও করেছি, যে আমাদের সঙ্গে যেভাবে অফিসিয়ালি ট্রাইবাল উন্নয়নের জন্য সহযোগিতা থেকে আমরা খুব অনুপ্রাণিত হয়ে আমরা সরকারের আহ্বান, কেন্দ্রীয় সরকার, রাজ্য সরকারের আহ্বানে সাড়া দিয়ে আসার পরও যেগুলো আমাদের উন্নয়ন হওয়ার কথা গ্রামগঞ্জে এবং স্বাভাবিক জীবনে ফিরে আসার পর সেটা অনুপ্রাণিত হয়েছি এবং দেখেছি। সেই জন্যই আমাদের প্রাইম মিনিস্টারের যেটা কথা, সবকা সাথ সবকা বিকাশ, শুরু আমরা দেখতে পেলাম, সেই অনুসারেই আমরা এই যোগদানটা করতে আজকে এসেছিলাম। When you came back to the normal life, which year? 2004. So there were some pending demands of the rehabilitation package. What is the present scenario? Because you have been agitating against it in Delhi also. Yes, yes, there is. But yesterday before also, after joining the tribal affairs new minister, is doing even yesterday before 2 days we have been set up and all the officers and tribal affairs secretary and deputy director and director, They started to do the something to sanction and others work started yesterday. How many are still? And there is the 21 demands. No, how many percent are left to get the package? Oh. There is the, what to say, before government, 25 years back, those are coming for mainstream. More than those are coming group and single, they are the more. যারা একজন দুজন করে আছে, তারাই বেশি, তারাই সেই ডিপ্রাইভড হয়েছিল। এটা সংখ্যা বা 6000-এর উপর। Including 10,000 families, collaborators, we call the Sohojogi overgrounds, and supporter also now it will increase maybe 20,000 there is. আপনার যে সংগঠন, এই মানে এনজিও, এটা বিজেপিতে কি মিশে গেছে? এনজিও তো এনজিও তো রয়ে গেছে, থাকবো, কিন্তু পলিটিক্যালি আমরা বিজেপি আমরা জয়েন করছি। আর 2 নম্বর হচ্ছে আপনি আজকে মানে ঠিক এখন থেকে তার আগে পর্যন্ত কোন রাজনৈতিক দলের সঙ্গে ছিলেন? আমি কোনো রাজনৈতিক দলের সঙ্গে থাকি না। TUIRPC, Tripura United Indigenous Returnees People Council. Pardon? কাজটা আমরা আমাদের যারা সারেন্ডার প্যাকেজ পায়নি বা যাদের কেস আছে বা যাদের অনেক কিছু পাওয়া আছে, তাদেরকে সাহায্য করি। কোনখানে, কোন ব্লকে, কোন ডিস্ট্রিক্টে কি পজিশন আছে, তারা তাদের জীবন যাপন কিভাবে করছে, ঠিক মতে হচ্ছে কিনা, তারাও সহযোগিতা করে। এখন তো ইলেকশন সামনে, কেসগুলো উঠে আছে, প্রত্যেককে আমরা সাহায্য করতেছি। আমরা সমস্ত ডিস্ট্রিক্ট, সমস্ত পিএস বা স্পেশাল ব্রাঞ্চ বা এসআইবি, তাদের সঙ্গে যোগাযোগ রাখি সেন্ট্রালি এবং রাজ্য সরকার কাছে। সেটাই আমি কাজ করতেছি আর কি, তাদেরকে সাহায্য করতেছি। BJP Jonojati Morcha no ke je 20 ta seat tongmani aro bwswk jora twi norok narwgwi mannai ba bohrok hai khe uansugwi tongkha. Tini joining program si, joining program twi swngkhe tongkha khamu. Tophan rok swngkha khe to sanai obosoi no. Tamai swngkha tei sadi. Bwswkango 23 January. Jonojati rokni total 20 ta seat tongo. Ya. Abono bomo hai khe uansugwi tong, bomo hai khe koita seat manmani uansugwi tong? Ang saya kho swkangno chini president bar bar samani nirok jotono khwnago sara Tripura rajyo no side o side hinwi, hwnkhe side o 20 ta khobjak namle? Ta khobjak khobjak ya. Hwnkhe 20 bai 20 phainai ta, aro tei kuno bikolpo khe kwrwi. Tani wngkha hwnkhe nirok jotono sai mano, tini ni Gujarat ni result no nugwi bo nirok sai mano. O Tripura ha o Modi no challenge khai manai kuno party, kuno netritwo kwrwi. Aboni bagwi o bwskangni 2023 o, 2023 o BJP single bachai bo 23 phainai, tei je kuno 2018 ni hai rok khe phano jepha wngwi bo BJP phainai, phainai. Abo hai kheno a salni kokthum pandao Agartala Municipal Corporation ni bisisa pungmani salno rwgwi AMC ni Mayor Deepak Majumdar no kha kaham yapharkha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. Kokthum pandao haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee no karibo manjakha BJP ni kerong kwrwng Asmita Bonik, AMC ni Mayor Deepak Majumdar, haste BJP ni achukphang yakchu Patal Kanya Jamatia tei BJP Janjati Morcha ni achukphang Bikash Debbarma akosong. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum chini khorang.